Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagam nagpailingad itinagan a Loreto at taga-probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagbabawi ak, gapo iti trato kadagiti anak ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Loreto. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ala, alistuan nyo ti mangan, Lexi, ken Liam. Tamapan kayo agburas iti balatong. Apay ngay, ada kami laang manintimapan, tatang. Ni Manang Lara ngay. Isu ti agyan dito'y balay. Isumat langan ti kanayon nga agbati dito'y balay. Imbagpay kan kwa na, tasan amo pudpudutan. Naapal ka mat, Lexi. Isu nga ro ti bilin ni tatang. Saan mon alabsingan ti kunana? Tawan mo't lang ti maramidam. Isulatan ti aginnaw. Malang, uray siya kung taginnaw. Sumurot latan ni Lara ang makiburas. Saan ko naklangaroden? Apay nga ipilit yo ayat ti kayat yo. Siyak ti masurot iti da ito'y abalay. Nalawag! Madiday tangar aramidam, Loreto. Ipakpakitam laeng nga da paboritom kadagiti anak na. Agtal na ka, pasing. Di kagbalin akong trabida. Nuan niya ti kayat ko, iso ti masurot. Wena, ngam agpapadadamat nga anak mo. Wena, ngam sa nabagay ni Lara ti mapan iti talon. Tama nga numadadaal ti pintas na. Na, gaputan na pintas ni Lara. Saanin nga agtrabaho? Pagtrabaho agmata, ngam iti uneg ti balay. Tapno saan ang umisit. Kakaisuna na po daw. Kat anya kumangay nung umisit. Siguro napintas latamat nung umisit. Sana mabalin. Kaya't kung amin nga ibirukan ni Lara itibak ng amang asawa kenkwana. Ay unay matday ta kapanunuta mon, Loreto. Tapno pa kay ranudan tamat idaa. Jak impagarup akas tati kapanunutam kadagiti anak ta. Kasangsang padyulaeng, anyat orasan? Ada ngamin program iti school mi, tatang. Nagbuya kami pa'y. Anya nga itinaganap yu nagbuya. No nasapa kayo kumaanagawid, adu ko matinaaramidan yo. Anya ngamin ti pangibaunan niyo kada kami, tatang. Ay kat mapan kayo je bantay Mapan yu isalog dagiti kinayok. Anusan yu ti agsubli-subli ta medyo adu dayjay. Talo kami ngamin amapanan tatang tapno mabibiit. Imbaga lang nga ro din ni tatang at dua kayo laeng. Da kayo laeng. Dua kayo amapan. No apay ngamin adiyo kaya't apagtrabahon ni Manang Agluto ni Manang yo. O sige tatang, mapana ko nagluto. Agdamat ni Nanang agluto. Mapan kayo kit din. No diyo kaya't ti makaraman iti baot. Ala, aggunay kayon. Tapno saan kayo amarabyan iti dalan. Ato iti kwarta pasing, igatangam ni Lara iti masapsapol na. Dagiti usar ti pang babae, wano pang papintas. Kan igatangam iti bado na. Di ka barbaro Anya, di mo ibaga nga iyaram mo di anak mo? Kaya't ko lang aparuaran ti kinapintas na. Iti kasta, ado ti aggusto ken kwa na. Katagpilak tumeten iti kayat ko amamanugang. Apay, saan mo apagadalan iti kolehyo? Anya nga iti pangalak iti pangpaadal ko. Imbaga ano makasapol iti baknang, taison ti mangpaadal iti anak ta. Anya, kasta ti kapanunutam? Ala, agrubot kayon pasing, Lara. Mapantayo di plaza. Fiesta ti ili tayo. Mapantayo mamatagbuya. Kaya't kumati umay, tatang. Oray siyak matatang. Umayak agsukat kami matan. Saan kayo sumurot? Nagastar lang iti plete, no may kayo pailaeng. Isong agbati kayon. Anya matan, tatang. Kaya't may mati agbuya. Saan kami pa makarkarwarmat? Agbati kayo kunakmet. Diyo ipilit, no diyo kaya't ang makapungtutak. Anya matan. Igatangan da kayo laangan iti pasalubong yo, anak ko. Igatangan da kayo iti balot. Anya matan.
Imanang latan ti kanayon nyo nga isursurot. Makauma adingdinggan dagiti reklamo yo. Agtongpal kayo kadilatan, ta iso nga rod ti pagayatan ni tatang. Lastog kamot nga agsasao manang. Gaputa kay kayat da ka ni tatang. Oy. Liam balbalagan ka. Saan mo asong basong batan ni manang mo? No saan mo akayat ti makaraman kanya? Ala, ingkay kat maturugan. Dito'y abanda ti pagtugawan tayo. Mala, dito'y kaabay ko, Lara. Wen nanang. Natsambahan tayo tinapintas sa pabuya. Beauty contest mat gayam ti madama a pabuya. Wen nga rod lakay, kat nagpipintas dagiti contestant. Napimpintas pa'y mo't ati anak ta, ngam dagita. Wen ta anak tagat nga rod. Na, asino day ta imabay kinilara? Lalaki mat? Makiam-amon samot lakay. Nan, agure ka man. Oy, apay, asino ka? Anya ti masapol mo iti anak ko. Apay kasarsaritam, ha? Siyak ni Troy, tata. Makiamamuak lang iti anak yo. Ay sana mabalin. Ala, tumakder ka dita. Adaywam ti anak ko. Tatang, saan kayo kumaamang bastos? Awan madingar aramidan ni Troy. Ken saan nyo mat ako kung dagito apagtugawan? Tapno mang papanaw kayo iti tao. Ala, tumakder ka nga ro dita, Lara. Agsinno ka ta iti pagtugawan. Anya? Tumakder kan ko nakni. Sakbay ang makapungtutak. Itata nakagradwa na kon iti high school, tatang. Kayat ko ti agadal iti kolehiyo. May met sang agpayson no makaadal ka, Lara. Uray si ka lang ti makaadal. Katwen tatang. Ikarigatan nyo ti mang paadal kanya. Ala, tay bagak to kininanang mo. Ibagak apagadalin da ka. Alaman nga rod, tatang. Labit lang. Naimbagngal daw yo, tata. Anya ti masapul mo? Pasyar ko man, Lara. Nagpuskul tarupa mamang pasyar iti anak ko. Apay, anya ti kabailam nga ipaay iti anak ko, ha? Ay ayatak ti anak yo, tata. Sana kasken ka ti kayat ko ang makaasawa iti anak ko. Nala, pumanaw ka. Saan ka maikari iti anak ko? Nagsakit kayo mo ito nagsasaw. Pumanaw kan kunak na eh. Kayat mo takamatan ka iti badang. Nakapagdesisyon akon. Sumardeng kayon nga agadal, Lexi ken Liam. Tulungan daklangan iti talon. Tapno makaadal ni manang yo iti kolehyo. Nagunfair kayo matatang. Kasano kami langan ngay no agtalon kami latan. Wan mat ngamin tatang. Kaya't may mati makaadal. Awan pa'y panang suportayo mat kanyak. Kanayon latan akontraan nyo ti desisyon ni tatang. Managapal kayo. Kasta ti kunam tawan ka iti kasasaad me. Ti kunam kit di, umapal ka. Husto daytan. Noan niya ti imbagak. Iso ti masurot. Maasi ak unay kadagiti duang anak ta. Saan dan nga agiskwela. Gaputa pagtrabahom ida. Tapno laeng adda usaran di kapsat da. Sa nabali tainton makagraduar ni Lara. Ituloy dan tumet ti agadal. Babakit danton. Awan binnaketan no kayat dati agadal. Siyak ti madandanagan iti kastangar aramidam Lorito. Siyak ti padre di pamilya. Iso anuan niya ti kayat ko. Iso ti masurot. At yun ti allowance mo iti makalawas, Lara. Agyaman na, tatang. Ikanda kami man mat iti kwartami ka ni manang Lexi, tatang. Anuan niyo ti kwarta? Igatang mi mat iti kayat mi agatangan, tatang. Trabaho kami la trabaho iti talon. Ngam aman man la kwarta may gaman mi. Usaren nga rod ti kabsat yung nga agadal. Ay, mangrugi man ti panagapal mo, Liam. Ikataman ti kasta nga ugalim. Tsaka mukan ka. Kagudgora ka kabsat. Gapukan ka. Simardang kaming kanimanang Lexi nga agadan. Oy, ustuday tan Liam. Man-mano lang aruden nga agawid ti kabsat yo. Kasta pa iti ipakitam ken kuana. Ala, Lara, nagrubot kan. Mapan ka ni di pagadalan nyo.
Apay ngagsangsangit ka si Mang Petlara. Anya tinapasamakan ka. Pakawanandak ko matatang. Masikugag. Anya, ulitin man timbagam. Masikugag, tatang. Pakawanandak ko ma. Asino ti ama ti sikog mo? Ni Troy, tatang. Sa dino ti ayan na? Awanan, timarayan, pinanawan na. Anya! Anya ita, Loreto. Makitam ti aramid mo. Gapo iti sakit tinakam dagiti duang anak ta iti panagsikog ti paborito mga anak. Nagtalaw dan asaan da nagpakpakada. Surat laengan to'y imbati da. Pagtuluyak kumamat idan kat, ng pimanaw damatan. Intaray da pa'y tinaglakwanda iti bunga ti mangga binuras da. Gapo ta imot kamit ngamin kadakwada. Di mo pa'y ida maikan iti kwartada. Gapo day ta iti ayat ko ang makaadal ko man ni Lara. Gapo ta iso ti paborito mga anak. Makapadismaya da ito'y anapasamak. Umangon ka dita, tagtrabaho ka. Tapno at da usarem nga aganak. Anya nga iti aramidak, tatang. O di mapan kagburas iti tarong kan okra. Ngam, tatang, jakam mo. Surusuruam. Nagsaya ata na pagadadalan da ka. Ngam nagpasikog kakit din. Pakawanandak ko matatang. Pakawanan. Agbababawi ngam, nalpasan ti amin. Pimanaw pa yan dagiti kakabsat mo. Asino pa iti maibaon ko ngay, no saan asika. Ken rumbang lang aggunay ka, tamasikog kan. Anyan to ngay ti usarem no aganak ka, ha? Alangan na siya, ti mang ibakla iti obligasyon, tinang sikog kan ka. Pasing, kaano ngay ngagimbag ka, no saan ka matamangan? Kayat ko ang makita dagiti anak ko. Kailiw ko idan, Loreto. Anya nga ti mabalintangay. Kat di tamit ammo ti ayanda. Di dalang at mapanunot ti agawid ay. Nasakit nga rin tinakam da kanyak. Kasano kumangay nga agawid da. Katsyak ngay. Di da kayat ang makita. Katawan mat madingay nararamid ko kadakwad. Iso nga rin ngagpaimbag ka. Anya nga iti ammom no makalagip da nga agawid. Liam, Lexi, anak ko, imbag man ta nalagip yu tinagawid. Ayan ni nanang, tatang. Ada nang idanon kada kami anabayagan nga agsaksakit. Adda iti kwarto. Nabayag nga urayon na ti panagawid yo. Mapan kami iti ayan ni nanang, tatang. Pasing, bumangon kan bakat. At dandag ito yung anak mo. Anak ko, ada kayo ngagpaiso. Nadamag mi anabayag kayo nga agsaksakit, nanang. Saan kayo kadi nagpapaagas? Awan matla ang kwarta mi abusbusan mi, anak ko. Agrobot kayo. Taipadoktor kayo. Adda kwartam, anak ko. Nakiasawa ni Manang Lexi iti may sa a big time a kontraktor. Katsyak, adang matrabaho. Anya? Ngam iti damo. Trabahador matlaang ni Manang Lexi. Ngam, nakurso na daan ti boss na. Agyaman na kanak ko. Tanasaya at gaya am ti kasasadyo. Naraksa ka kun amatay. Tanakita kayon. Kan nasaya at ti kasasadyo. Kunakmat nga agpadoktor kayo, nanang. Alan bakit? Saan kumanatangkad ti ulom? Ala, oh my God. Tulungan ka abumangon. Tagpalas ka. Kaya't ko tiagkid daw iti pamakawan ka na kayo, anak ko. Amo ka sana nasaya ti trato ka na kayo. Ngam nakamiris akon. Kat pagbababawiyak ti nararamid ko iti kalabas. Aklonak, anak karignaak iti nakaro agora kada kayo, tatang. Ngam nagbaawan day ta agora.
Nang ro na idi makita kayo. Wan tatang, uray pagbalibaliktadon ti lubong, da kayo lata ti amami. Kat saan nga agnanayon agura ti marikrik nami para kada kayo. Ay na, agyaman ako na kada kayo anak ko. Kumusta mat gahem ni Manang Lara? Kas makita yung mat. Nakseten ti kudil na gapoy ti darang ti init. Tanusan nga agtrabaho. Awan mo't pangalaan na iti agpay kadakwada nga gina. Ay, Sana bali tata. Uray saanan nga agtrabaho ni Manang. Tasya kon ti makaam mo. Asikasuan na latan ti kaanakak. Kababain iti asawam. Sanak mat nga agtugtugaw adumaw dawat lang iti kwarta iti asawak tatang. Tumultulong akmat lang kadag iti amin at trabaho. Kabailak mat ngamin amin at trabaho. Taubingak paylaang natenebakon iti trabaho. Kunak no agnanayon en tigura kanyak dagiti anak ko, Mr. Lonely, ngam saan gayam. Pagyamanak, tanakasagana dalatta at tumulong kada kami. Tuy pagayam mo, Loreto. Agyamanak pagayam Loreto, iti daytoy apakasaritaam. Rumbeng lang nga patas ti trato tayo kadagiti anak tayo. Gapo taagpapadadamet a nagtaod kada tayo. Da tayo kumaanaganak ti agbalin a modelo da. Saan kat ada tayo ti mangupay ken mangidawn kadakwada. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ti pagayam a nagpailinga di tinagan a Loreto at taga-probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.